Nyampah Sera. Wah. Mbe lai main malem jelo ni. Semoyang. Semoyang Siti ya, Mas. Semoyang. Semoyang lawak. Darah ayu. Aneh sawit juga. Mbe jelo ni Tiara? Ampenan. Dong. Jam pira ni wah? Ganteng. Oh, jam 10. Pilih. Perjanjian jam 11. Pilih. Baru jam 12 hotel lampaq wah. Ada demen kan? Telat 3 jam ye wah. Maiq wah. Ada engkah teka engko. Iye wah, baru jam 12 lampaq wah. Hai protes, suruh lampaq mesaq juluan. Awas wan. Oh. Betul itu tuh. Ndeq nu. Eno temen nah. Nih. Rombok entan aran. Terus dia batur-batur itu suruh kumpul jam 7, jam 8 ndeq naraq. Ruanan. Sekeq-sekeq. Perjanjian jam 11, ini jam 10 nih. Segera tembus sampai Ampenan jam semeno. Iya wah entan perjanjian jam 11 barah jam 12 lampaq. Hah? Datang tuh jam 2 kan? Iya. Nah. Jantung ngepeng gue. Taoq, taoq markas Azza musuh Pancor. Iya wah taoq markas. Apa nih, Wi? Main ke Ampenan. Mana Mbak Tiara? Mana Mbak Tiara nih? Sepil Om Nazia. Mama ini, guys. Salah pet. Kadus Padliwi ne ya. Mek. Nih ya nih, angkaq berembe jarin, Mek. Apa kabar Arya? Aku jam lek naon ha. Anu no. Kabar Arya, kabar sa katong darapat berembe sehat no. Bawang. Ah? Bawang. Beta minum. Azia. Azia no. Masih, masih. Cepmek. Maksudku main Cepmek. Cepmek kan kena. Main ke Ampenan. Aku langsung timpus uleq-uleq. Ngapa timpus? Iman tuh nawang. Oh. Tidak lain-lain dong. Mbak Tiara. Ampenan mana? Beng kakak jantung. Ampenan embe? Terasi. Ampenan meno? Kebon Ruwe. Terasi. Ampenan Kebon Ruwe. Terasi tau nane. Kak Pisa Arya tie. Hai Kak Pisa. Tiara. Be Farhan Tiara ndeqman dateng. Ndeq milu. Ndeq kirang milu nani. Gawe tutup pamor main. Nembe. Berembe nih jamaah? Saq jaoq-jaoq doang dateng nih. Saq rapet-rapet mbe jage lain. Aku siq takut razia ndih oneq jam 7 kelampaq. Oh iya, Kak Pisaku Arya. Gimana ini AM Studio? Pokoknya ALM sekarang ini luar biasa. Aneh apa ALM? Mohon kembe. Saya nanya personilnya pada ke mana AL? Sebenarnya oke. Aneh. Sahur, lur, sahur, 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 sahur. Ya, ndak tahu. Jarang buka saya, Bang. Postingannya jarang dia. Ini kalau pagi ini aja. Model wifi ini, Bang. Ini ndak ada kartunya. Saya aja ditelepon si istri ndak tahu. Berbeda lawan dengan standby 24 jam. Oke, untuk hari ini kita berjob-joban di Ampenan ya. Ampenan mana? Kuripan. Ngiring Kuripan dia. Kuripan ungkat wayang. Kuripan yang ngiring. Oh, Kuripan. Aduh. Kasih tahu. Weh, kita nunjuk target dulu ya. Jogetan. Semoyang. Ngelos kita hari ini. Ndeq neleq, Om. Ndeq. Oh. Harus sedia-sediaan doang. Eh, sediaan doang. Makasih. Ini ownernya, anu ini, ownernya AM Studio ini loh. Dia ini ownernya ini, big boss besar ini. Ini ketua dari ketua gangsternya ini, gangster youtubernya Azza Management ini. Ini sekali ngupload ngempok-ngempok deh ini. Di mana, di mana, di mana? Di mana? Kan main lah, no. Alah, Alex main. Nazia, ini duit ya, kan? Om Nazia. Om Nazia Wangkahara. Oh, personil. Tolak. Kan? Lembe tie tem nukah. Ndeq ketukah belanja kok. Tidak, tidak. Ini rumah joget nih bapaknya. Ya, maju lu Tiara. Ya, oh. Ya, aku mau ngengat. Yo, yo, nah. Ah. Oh, ni paham kena. Mai kakak tukahan mai honik. Iya, seket kurang. Dia seket. Yo, upat dia seket. Upat dia seket. Bagi oke dia dene mesaq doang. Pira tie base? 15. Aku belanja. Pira aja, pira aja, pira sem tukahan. Hah? Weh, es, weh, es. Aku lelah tuh dari nikmati. Hanapi toq, mbe Dika dan ndeqman datang, Dika. Serapet-rapet nih ndeqman datang. Harus jauh-jauh jalan datang. Ini contoh kurang baik ya. Malu lah. Ini tuan rumah di Pancor kurang baik ini. Malu lah. Masa sih yang jauh-jauh itu udah duluan datang ini daripada yang deket-deket ini, gimana malu lah. Malu lah minta-minta. Ndeq, Bi. Amun ndeq mau bayar, jaq berutang leq marun bayar. Pira kok, Mai? Weh, angkat mai, kau ambil mai sawer. Ate dah, no. Ate dah. Lah, nu jari tukang jemput ronda, tukang jemput joget. Sempurna. Oh, iya. Pundak, pundak, coba motor ronda, pundak. Nanti ngeput. Oh, dalem pokok leq toko. Toko. Apa belanja? Belanja. Apa laguq beli kan si keparan ya, menu-menu ya laguq ndeq kan. Bi, belanja, Bi. Apa dibeli? Ni, bejeje. Honda. Langsung itu Honda, Honda. Langsung, silaq, Bi, makasih. Ah, di gunung sana engat. Si kelah ya, wah, kelah kita kebing kan. Laguq. Joki ganteng Dudi Melong wah dateng, Bos. Heran Dudi Melong. Pas ndeq naraq personil Azia aran Dudi Melong, perasaan ke ya. Anu, bintang sekali. Muhammad Daniel, mbe Kak Farhan? Farhan ndeqne milu, ie begawe Pamar Mania, nani leq balen. Azia musik nih ketawa. Ndeq, saq murah, saq 2 yu. Marimas, Marimas, 2 yu. Penangkaq lemaq Selasa. Jelo Selasa Penangkaq, mbe jelo Penangkaq? Mbe len main Nazia nane, Bang? Nazia, mbe len main Nazia? Rapet, rapet perasaan lain nih. Indaran ndeq pinaq jari, aruh pinaq polisi tidur lemaq teh. Lemaq saq monton, monton jepen. Nazia, mbe len main Nazia? Lemaq kamu. Mek. Mbe len main Nazia? Tamu menitan jalan malam menara rubik malik bengkel. Araq kayaknya seket. Ah, laun aku lalo belanja malik. Cuman tentang harus suara harus. Berokok. Paling dia tanggung ngerokok nanti. Ora nine-ninean suaranya. Araq, sai mel, sai tetep anu. Alpa Rizi, Alpa, mbe Kak Eden, Bang Henry, ndeqn milu nih ya. Ya, begawean leq restoran. Leq Ica Cafe no. Araq pokan Om Nazia. Aneq Nazia musik. Perutnya kali-kali nih. Mana nani, Wan? Semprot nih kan. Wan. Wan. Ngerokok bae. Mau YouTube coba. Salam Tiara. Waalaikumsalam. No, no yang Tiara. Masih nang pangan penuh. Anan Muhammad, oh ni deket balik dan main Azia Musik, Bang. Leq mbe taq balik side semeton? Penuh istilah Alfa itu no. Anu, saq nu beli. Saq marasan anu nu, saq marasan putih. Eleq balik dan main Om Nazia, oh ni ndeq naraq Om Nazia, masih side berembet naq main side. Daniel. Uswatun Hasanah. Nih. Coba anu bitan ke knalpot nu masih solah apa ndeq knalpot nu kan? Kamar kapan beli? Knalpot apa? Knalpot aku, wah, beli leq tuan sekali boyaq di tangan. Gigi nu. Au. Solah apa ndeq? Solah, nah, solah aja, mai, baru mai. Ndeq. Mai. Ai, parak ndeq cuma lalo. Cari jamaq, iya. Kerbelah. Pira nih? Pira saya beli? 120. Murah meriah. Ambil coba. Vario. Vario. Vario sewe. Vario apa, apa? Vario, ih, kopi. Ini anu, bulan deh, 20. Penutup nuan semeni ya? Apa? Beber sugi penutup lah, ilah maraq dengan teber meli sugi jari. Iya, nggak biasa pelangi nu. Istilahnya. Posting ini. Posting itu ya. Wah, dijual lo. Aku ngepe permate, ngepe. Tidak dia beli ya? Aduh, 20. Balik kita. Marah mager ini lah. Alpa Reza Alpa, Bang Hendri ndak lupa lagu Penarak Sedan siap. Anan Muhammad, wise Janapria, Bang. Oh, wise jaga lain main ani. Nazia. Hai. Oh, Rarang lainnya, Rarang, Rarang. Rarang lain main Nazia nani, bro. Nazia. Dia Pak Kamput lima ya. Oh, Pak Kamput. Ini cara main ambon sama. Ada melen itu. Anu kita tiga aja boleh anu pom bensin. Ndeq cerita nak dia beli minyak. Baik jajan ke pom bensin. Terus ya suruh nyopir bareng beli minyak. Kayak nyopir kan? Henry. Awal lo. Ini Henry. Ya, kan ini sopir side. Dia suruh. Ah, ini ndeq naraq dong jauh nane Azi, Om Azia. Ih, dia ni bare merasan semenjak. Memang namanya bunga nanti. Di awal intro nang. Pokoknya Mas Hur itu adalah sopir Azia, mau titik. Atasan ini nih bawa lalu ya elah. Ini sambut ini. Ayo lah, lah, milik ngutak ambun sama ni aku. Oh, ini ada ngono ya, tutup hidung. Nu anu, apa anu lah. Duit ya, man. Sikit lah nangis nang dengar. Muri no. Araq langan tamangin, araq langan tengah bawa-bawa isi. Iya tuh, anu dengan dia ya tuh, sungai. Anan Muhammad, wise aran gubuk yang lain main Azia nane no, Bang. Oh, wise aran dengan. Wise nino pin gawe ni aneh, pagang kecil pin gawe kecil cetang ni. Mai, saya milih beli tapeng kemai. Pira, Ri? 200 ya. Lenge. Aku enggak nani. Ayo, solah kamera. Mau beli baru dong. Mau basong ben rokok, mau mai. Bagi ya dulu. Apa sempurna? Rondak kecek pada setengah. Kan iya kecek lalu belanja. Telu, telu juga aku. Ping basong ni cecenan. Kan wah sempurna baru. Lah. Baru, baru, baru ronda apa? Main, main, main. Bener ronda dulu. Main, main. Azia 02, belen main Azia 02, Mek. Hah? Belen main side? Sawing. Sawing. Sawing jok surat aja. Mana anak koyok. Nah, jam. Saya datang HP. Apa Rizalpa masih di penjara sebenarnya, Bang? Masih ya? Satak, Bang. Siapa? Mbe, pire? Pire? Gitar, Bang. Tipe apa nih? Tipe Hidup. Orang sejak 20. Ya murah sama nih. Sampai dah hijau. Pira hari? Pira pas-pas? Bisa ngemot. Sejuta sing tekan, araq kotak enti yo. Araq kotak. Mun araq surat. Hah? Mungkin jual. Apa yang kayak datang? iPhone. Pira mau jual meno? iPhone datang, ada tiada. Mana one, Bi? Segula rokok, Bi. Casan oke, masih. Aku ndare si kanu nih, jari sing menek nih, apa milih boya HP au nyantol. Beli Samsung jari 810, mantan, mantan leboy nih, mantan tiap beli. Bersih, pere muda. Lengkap lah tau kotak, 850. Atau beli HP. Ya mula like kono. Second nih. Wah, teka 2 bulan, lagu tiang antri. Ampun, anu, nora sih, ada ti anu, apa dah? Anti gores, nora. 200. Terima keping 200. Pos meh. Sambul aku 12. Be, saq toko jual meli untuk keping anu, belakang. Baru aja jual tu. Jual sekarang meli. 500. Iya, entam deh, aku jaq knalpot, dia mena-mena. Nah, bagus hari. Ao. Nanti datang, ngapa yang di luar? Lo. Jadi si netring aku, HP ge araq. Jadi apa lagi netring doang, nggak tukar kadun. Tanggal 23 nih datang HP. Aku udah jual lama. Sikaq netring doang, anak kadun apa? Araq Samsung tuh ke baterai kurang. Udah jam 10, guys, dan orang-orang belum pada yang kumpul, guys. Azia yang bilin mainan yang penan, coy. Kakak Opik di mana datang? Jadi pentol bareng. Bibi, angko anu, angko anu, jos ora deh, susu angko. Manis selalu. Oh, manis, terus yang anu. Kurang banyak ke rokok nu 2 ju. Besok kena sak siu nu duit. Udah ke siu tak balik bayar. Nek gua lagu enggak kan. Enggak, di kendalan HP nih ya. Den, den naraq sinyal TikTok. TikTok doang. Terblokir. Enggak, sinyal ndeq naraq. Wah, beli amane wis 160. Sinyal apa? Mula dengan harus kebayar dengan monthly, dengan, ya, apa namanya? Pengaturan ndeq mantanu di TikTok. 160 sih beli amane wis lagu setengah bulan engke. Ya ampun, dia tahu live, beli HP. Minum, guys. Blokir TikTok. Haram. Kena anu, Mai, ya. Cobaan. Buat kebaya heavy, jos. Anu, wet. Boya-boya kayak anu, dende ikuti ente dengan sama kedua lambang, lambang anu, no. Lambang TikTokers no. Ikuti. Si Gerbe kasih contoh, contoh kita. Iya, no, ini, iya, ini. Mbe Henry lekan stiker no, Bang, dikena. Anan Muhammad, salam tebak, Tiara. Tiara, salam Anan. Waalaikumsalam. Awa, waalaikumsalam. Iya, boya, pokoknya araq lambang-lambang TikTok. Nah, sembilan apa anu? Soro Mas Bage hadir, Mas Bage lah Mas Lase, bro. Dia ini lambang Sementia. Dia makan lah bendera no lah. Razia di Sikur, guys. Yang mau meluncur ke sini hati-hati aja. Iya, Cak. Ikuti ya, pokoknya lambang. Nah, maraq nih. Aduh, aduh. Gini ke besinyal TikTok. Saya bedadahan. Araq ini bedoe sinyal. Maruan bale no kan, iya tuh naraq ijo ngumbe ya. Tumbe. Aku ya kan ini kedengar. Lambang TikTok anu, sinyal TikTok tuh ndeq naraq. Mbe BBS. Kecimol mbe main leq Janapria, kecimol Nazia Musik. Al bubar Om Nazia, nggih bubar saudara. Borong kah milu angkah bos angkah. Angkah laeq, wah leq puase no leq lengkah. Nazia main leq Janapria nani. Azia Jampanan lain. Wise aran lain main. Leq Wise. Al sapila nani taon angga, nah, ndeq taon, saudara bejage lain. Mana sogel aku yang ndeq taon lain belen pade main. Hak nie pade jaq, lamun sogel jaq belen main. Deket mbian Wise, deket kios no, pokokne araq kios tuh, iya wah. Weh, Tiara Renata berutang 500. Dengan enggak berarti 500. Ah, kayak aku bisa kena berutang, Bibi. Hatem ngendeng rokok dia. Berutang le Bibi. Wet, wet, percik wet. Wan, percik omah wet. Hanapi Dika ndeqman datang. Misna ini, Mis, deket mbe, gubuk mbe aran. Ndeq tan aran Wise. Weh, biaran Wise, Mek. Deket mbe aran Wise. Main le Wise. Rarang aran Wise. Rudi Firmansyah los main malam, kewan. Iya, main malam. Wah, ada nyapa, Mak? Los main malam dia. Los main malam, guys. Mek. Gendang-gendang no mbe taon. Ludi Firmansyah meh pilu den kanggo milu. Ndaraq jaga dancer deh. Ndeq kete jagaan tok jagaan diriq kudi. Suprat, oh, saq tebace, saq petik-petik nani, aoq, angkah ko ketame aku. Ape jaq unin lo dagul? Weh, hadir weh, ampenan nani weh. Ndeq telah rapet no leman to anu. Leman balem. Lueq cewek ampenan bareh. Tulik nyongkol laku nani, leq anu Kuripan. Perengge, Hanapi toq, piran nyaq main jok Wakan. Wah, main jok Wakan, wi Azia. Baru ndeqne tundang ke Azia siq Bos Nasution Bintang Renada. Aneh ndeq kenaon, araq acara ape tie, saudara? Rudi Firmansyah, dendeq mentiwan. Oleh angkaq. Salam Padli no. No, Tiara nyeken TikTokan. Bi gelangan sekediq, mah gas wah. Sesuatu Hasanah kakak, ape ariq? Suprat, kantih lueq Narmada. Aoq, jaq lampaq ni. Salam jok Padli. Padli nyeken ngerokok, nyeken melit. No, Pak. Angkaq kadit kanggo lekaq leq ini. Boro mbe tukang gendang saq baru ye ngantih leq lokasi. Iye, toba deket bale nit main. Suprat milu-milu tak truk dan ya. Meriah tao. Hanapi toq, piran yaq malik main. Aneh, ndeqman taon haq job joget to jaq. Lemaq postingan mudahan araq tambah job joget to. Anu, bentan wet. Dendeq, dendeq anu, dendeq gaduh profil side. Salin, Bos. Mas salin ngerti. Anu, lambang-lambang ngasih anu. Supra, ndeq dapet culin tukang gendang, miu, ah. Culin. Wah, kebarai kena akun baru nih. Saq beketuan, Wi. Tiara apa inaq Andika, ndeq ye inaqan. Inaq angkatan. Inaq nih. Nah. Ini kan beli anak-anak kecinan. Kurang kecok bapak. Suprat engkah nangga engkahan. Laeq engkah leq sebelum puase ne leq engkah. Rudi Firmansyah, akhir tahun insyaallah gas wan malik. Gas wah. Jepri Ujep, ampenan mbe ton main Azia, leq ampenan Kebon Roek. Santai, Tiara. Kutum sampai gaduh piaq, ah. Lambang-lambang, anu, jadi pokoknya ndeq logo si, anu side. Anan Muhammad, baut milu, Bang, baut milu moye, silahkan moye, berateng be moye. Anu, Suprat, kebon rapat benar, Kebon Roek. Ah. Oh, Om Azia, Om Azia. Channel side, no. Boro, surun kembeq malik main angga, lamun gendang saq baruq jaq, baruq belajar, kan. Pade-pade pro, saudara. Tiara doang ane beli. Cuma ndeqman anu dengan, ndeqman beradaptasi. Kan kalau mbe rokok sebungkus mau. Mbe yang kepeng sisa, 50 jok kamu. Tomeh si Tiara. Rondap gak cek bagi. Nggak ada masalah. Jadi, dia bareng ini, dia. Anan Muhammad, ane rarang tek ateh, Bang. Ateh bete. Hanapi toq, ndeqman dateng Dika, ndeqman. Dika doang semboyaq sidaran si Hanapi. Berarti kita tahu, kawan. Toko beleq te meli. Toko kode. Ah, kios. Iya, nih, adeq naraq sih beli-beli anu. Balik tidak pada sempoas. Ndeq, sebenarnya tejonjok kepeng tiang dengan. Laguq parang ke jandene beng kian pok selabek ya terus. Robek kan terus. Iya, doang, dia. Araq masih kepeng robek tuh. Supra, tantanganku ende sekali, Bos. Aoq, mbe tembani uni, nen. Itu lo belanja malik. Ini satu ini, nih, nih, nyekan ngedit. Baru. Kembeq. Berapa? Salinaran ini. Salam jok tukang rekam. Waalaikumsalam. Peace. Ingetan pen, tok gerikir kita. Rapat-rapat jelo balik melah kenoaq menoq. Besar di mana tuh? Didi Rahmat, mbe temeq Tiara? Nih, nyeken leq markas, taoq nyeken nunggu. Tunggu kloter keberangkatan, jemaah-jemaah ndeq benar pada dateng. Perjanjian jam 11, dateng lampaq jam 12, mantap. Kembang. Bukan nama kebunga. Perasaan ini. Hah? Biasalah. Om Azia. Mama aku miara. IPA, entar. Hanapi toq, mantap dengan makan, Tuan. Pada dong, saudara. Ada Azia musik dengan Alpa Rizal, Alpa Mbe, dancer Hai. Indah, apa? Aldepa itu. Ye, mengisi nani. Ngono lambang Indonesia. Linda joget nani. Insai. Linda Bohai dancer sekeq nane ne. Ye ngantih lelasi. Dateng ro Anton Putri. Karena aku tambah ngene lek WC. Aruan tan lampaq nri aoq, per anu ni. Target jam 3.30 dateng belepen gawe sekali wahan. Saq ngepel leq Rondap, silahkan. Om Rondap Nazia. Bukan masalah berot apa, lagu di atas sana, di atas sini. Baru pire gaji leq Azia sekali main, tergantung bosku, tergantung apa taoq, Om. Ini sistem gaji, leq sistem honor. Mau anu, separuh hapus, separuh pengikut. Kan hapus. Ni bandek entah mau 900 lebih dia side ikuti. Dengan minimal mantan anu aku sekediq pengikut, nah, dan tetep misalnya 1.000 dia lemaq. Hah? Langsung temu. Dia pengikut. Ini araq kacem dia datang nih. Telu. Pengikut. Mengikuti. Pengikut dia 3.000 kan. Enggak, lagu dia mengikuti dia. Hapus pengikut. Tegak menek sound dia araq mandangan datang nih. Separuh. Awal. Aku juru mati koneq jam 9 nu menek sound lagu di mana datang jamaah nih. Misal mele atai dia viewers. Anu share. Saq baru kira, saq kira nyawer sih dihapus. Dia cuma misal tahu dia anu apa live sawer mana-mana seperti kembang wah. Salam Padli ganteng. Salam Padli lenge. Sehat, Fitri? Sehat, ya, ya, ya. Ongkah manuk? Cap Nur masih. Ongkah manuk? Apa? Ongkah am trauma? Weh, masih sih. Angkaq berembe piran tak nyelontak, kamu pun selamat. Ndeq, dengan dalam saling bejek. Julu. Lagu kerendetan, isi saling ngendek, jurut keseleo, saling kejek telu, saling ngendek, ya. Ikut ye, ye kedoling truk tie ndeq milu kedoling kamu. Sekali kan tengok. Milu timplak, timplak. Bilang am sogol. Itu ada tanti. Allah Taala. Berembe ruem. Ni dasar hak nongkik wi ele Om Naziano ni. Hatri no. Lamun merariq muq tetanggap Azia dateng drit. Leman telat jaq kurang kebeng. Mauq iye wah. Mending kan. Eti toq dancer saq kurus no. Ayo dancer no. Terus eti leman penyanyi no. Nah, ampoq kan naik kan tenekane nyi ampoq. Surut mudi truk ni. Terus? Bukan de lawang no, terus alun bilin ide. Ah, ni alun sopir. Ye, tetar, kebalik terus. Segerah dia nyelontak kan? Hah? Terus? Dulu nyelontak dia. Hah? Bilin ni. Men bilin truk si. Astaga. Oh, nu iya entah, iya kedoling men bilin truk si pederus entan, men lepas. Ini lu kebalik, ide dong kebalik. No. Ini anunya ini. Problemnya ini. Jari melepas jamaq dengan. Salah ini. Tanggung jawab, nah. Hah? Betul, Kak. Kita nek, weh, weh, nek taon, nek taon. Intin kanca ketelu saling ngendak, kanca penyanyi, kanca dancer no. Berarti yo nyontak bejeluan ya. Terus iya pun kemade, iya pun sakit. Ah, berarti klarifikasinya adalah pas tragedi itu sopirnya nyelontak duluan dia. Itu dong surut mudi yang kebalik. Yang mana berubah darahnya? Ini itu. Hah? Tahu dendek, weh, dendek beketuan sama nu. Nden beketuan lagu sidoh mun nike. Dia yo harus. Yo, harus klarifikasi ni. Beleq Fitri leq bale dan. Salam Padli gagah. Ini, ini, ini. Ketelpon dan ini aktif nomor. Apa yang jaga? Lagu aman ini kan. Fitri dari mana maksudnya? Dari Sumbawa. Damayanti ditunggu di Ampenan Azia Musik. Siap. Nazia, tanya milu Fitri nani tie, Bang, ndeq leq Om Azi. Azia 02. Saya kena. Hebat. Aning dateng personil julu nih, saudara. Lah, hebat pengantih jamaq. Mbe jari jaran nyeken tokol. Dendeq, baq leq marung ku bait, eh. Wah, jualku, ngene, ketuan Tiara no. Ketuan Tiara no. Iya, Met. Iya, Met. Ada ya, Met, yang ngene, wah, lagu nengku. Sadi jadi aku urusan ke Tiara tuh. Ndeq, aku dan ndeq ikut campur, aku ndeq apa-apa ya, wis. Ndeq, aku. Hah? Aro aja, ndeq naraq, ndeq naraq. Selamat siang, dengan kepolisian. Dek. Halo. Antar anu, kadang-kadang ini antar dalam nih, kayak Lah, maq langsung anu ke si anu Linda Bohai. Si Pak. Ini langsung, Pak. Oke, siap, siap, siap. Ah, kita run, samperan meno. Salam tipaq Sandi JR. Intip kangkok sawiq no. Pajeri Jepang be laeq mainan ni, Bang, leq Ampenan. Angkaq ya, kok kena menu, Mak, la ilaha illallah, Muhammad, Jam pire perjanjian? Main dulu ini. Leq mana araq dateng? Selo bar jam 12 lampaq. Weh, kanak, ke telepon ini, kanak. Dulu. Woi. Salam, Tuan Henry. Waalaikumsalam. Selo, bar jam 12 lampaq. Dani! Oh, Dani! Dia pasukan Pancor ini. Ente ndak pernah malu ide. Ente. Apa, 39 menit tuh. Ini dia mampu anak tua menanu wifi campur ini udah bau. Soalnya mendata aja. Boyaq, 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 anu, boyaq, boyaq lagu-lagu malah. Mbe Fitri, mbe jage lain. Ni Fitri, anu. Marah kalau menara versi Asia. Mu apa renian tuh petai, petai anu kalau. Pajeri Jepang pire sewete lamun jok Lobar ja, aneh ndeq ketaoq, mungkin sekitar 4 jutaan. Muhammad Alpian, salam tipaq Dika. Aoq, ndeqman dateng. Girang beng anu nu, jantung. Mantan apa nu, kopi koboi lagu ndeq ingetan. Ndeqman dateng, Dika. Lagu anu entertainment nu. Mun girang berbeng ni, mbok koboi. Wih, kuasa nanti 20-an dolar. Malan mantep konser leq Aida saling gawer tenes. Ah, sekitar kuririk. Saya. Live nih, live nih. Ini konser anu, kanak-kanak grup-grup band-band dia. Anan Muhammad, oke. Terima kasih. Ini kan nih. Lagu, lagu. Aku main kolam rebus loro deh. Ini aku main kolam rebus loro deh, tono sekolah. Aja subuh lika. Kelem doang. Kamu kelem doang. Jelo kan main kapan? Rapat Selasa Rebo, rapat doang. Selasa masih bagi kan? Rodet. Kocet. Rodet pamu. Nde, Rodet anu gitaris. Sapia, Sapara, rame. Nah, aku ini milih dan isi ke ini, Cing. Aoq, nani juluq, baris sapa? Alpian, Dika ndeqman sunat, wah, dengan. Ni channel Mas Yan ini, ya, ni, ya, ni, nah, orang Sebangan deh. Bisi saq ngepe channel Mas Yan ni, wah, ya, ro ni, nah. Ini senina satu ini, ya, senina nanu ni. Dia senina satu ini, senina Amazia. Tetu nanda ti senina Amazia ni, ni. Ya, ya Allah. Woi, Juang, culi nang bareng mandi nang. Tolong angkat dulu. Angkat dulu, tolong. Dan tamak kena kenal ya masih. Pernah aku papa lodi kan nama ya jadi ya lepas TikTok ni. Oke, siap, makasih Anan Muhammad. Baik, Zia, Bedika, ndeqman datang. Muhammad Alpian, mun mele kadu caran ponggo, hubungi Bang, siap. Apaan grup side, Bang? Den grup Amaq Resem. Pada koreng dah ke kelambi di lemari ke kano. Anan Muhammad, aoq, ilu fans ni kanak no. Dika doang tepitel itu jaq. Baru Iting hadir juga, terima kasih. Anan Muhammad, side jande daraq wah petek, Bang. Aneh dakaq sendal dan petek, pokokne petek bater-bater, iyo aneh. Berembe saudara-saudara, inges napa ndeq Tiara? Ketik ya bila iya. Gaya situ jam Mbak Fitri tengepas. Oke. Boro araq lowong pekerjaan te, Bang, araqan. Baik Oktaviani, soroq sapaq si Tiara. Tiara. Gagah angkat dulu. Gagah Tiara uni, inges dong. Ale Rodatul, paran jengkah Dika bekecimol masih ya. Nah, ni channel anu ni. Channel AM Production. Ni, ni dan wajah ni. Channel dan takut rokok. Randy nak Lotem, terima kasih doanya semeton. Anan Muhammad tetun saq gagah Tiara, Bang. Maraq jaran. Ya, jerin jaran aran ni sekeq ni, kuning ni. Satu ya, aku ketemu uleq malam. Hmm? Hah? Lap sai? Sepil saq tegel kamera berangen melawan. Yang tergagah aku. Yang tergagah ke aku jaq. Ndeqman lampaq truk-truk siaq masih ramai. Ya gagah tegel kamera jaq dibanding sepil. Nih ruen nih, no. Ai gagah. Bawak doang laguq. Bantu, Wet, sekali, Wet. Nih, nih, kanak-kanak, Wet. Sekali, Wet, weh, bantu, weh. Weh, tulung nih sekali, Pan. Takson juluq, geng. Ini ya lain enak jemaah-jemaah nih. Kamu nanim dateng. Postingan jam 7, dateng jam 10. Eh, pade bantu dorong juluq, naikkan nih. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Bantu dorong juluq. Dua, tiga. Biar suka, weh, meh, kita review nih. Weh, kita lo nyomel nih. Le, kegawah meno. Lalu nyomel dulu. Ndeq cocok penampilan. Ndeq, santer ndeq cocok. Lalu, oh, makasih. Baru lalu ngeronde. Lalu ngeronde, wi, Li. Ngeronde. Baru dateng Mister Raju nih. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Azza Musik 02 ndeqman dateng. Dua, tiga. Satu, dua, tiga. Si Tayo. Satu, dua, tiga. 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 Dendeq kolo kelambi leq truk, weh. Ya, buka kunci, buka kunci dang purun laun. Satu, dua, tiga. Semangat demi Ayang, semangat demi Ayang, ayo. Ah, ya, Ruan. Satu, tiga. Beta milih joget Fitri leq Om, leq Azza 02. Azza 02 taon. Nih ya nih, nah, nyekel nyatok. Hah? Ini Fitri. Hah? Ini buaya masih nih. Baru adi betul jadi buaya uni paman nih. Buaya. Guys, hari ini kita lagi nyatok, guys. Ini pakai beraya nih, jadi. Dah satu Fitri, darah mana? Ah, darah mana, kan? Fitri, dah satu ya. Sawing leq Fitri ya. Wahyu, Tata. Tata. Halo guys, hari ini Mbak Pet lagi catok-catokan. Dan dancer. Yo, entah sebelum dia gawe. Tinggal pekoping udah kan. Fitri Naziar, apa? Kamera dulu, anu, Hah? Di mana jaga lagu? Ni, Pak. Met! Met! Met, Met! Wih, kesolah no, beaq ni. Apa ni, tanggung apa ni? Ini. Eh, Li, Li. Pemukuh, Pak. Anu tuh live ya dah, ya Allah. Kue ben tekembek tips, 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 dengan kurus no. Oh, tante sakit tangan. Om Azia. Terus. Tentu kami dengan si kangen ke si Tiara yang kaya piti di masih sakit aja. Piti di sebelah. Nah, iya. Nanti jauh Om Azia. Kopi pada taek. Deman lampaq, jam 12 lampaq. Jam 12 lampaq.